Jadi Tuan Edi ada apa-apa mau pesanan kepada kita punya pelajar-pelajar sebelum kita mula? Sekarang ini adalah cuma saya mau tahu macam untuk yang Q&A dia semasa student present boleh tanya kah atau macam mana? Boleh terpulang kepada panel lah, terpulang pada panel. Semasa pun boleh, selepas pun boleh. Kita memang open. Okey. Okay, sebelum kita mula, Cikgu Grace ada apa-apa mau tambah sebelum kita beri kepada kumpulan pertama? Kita teruskan saja kan? Okey, boleh. Okey, jadi untuk kumpulan pertama ni, kumpulan pelajar Adam Usman, Izrul Zafri dan juga Rizwan Muhammad Rizwan. Dia punya penyelia adalah saya sendirilah. Jadi boleh saya serahkan kepada kumpulan pertama untuk membuat pembentangan. Dipersilakan. Okay, Assalamualaikum dan selamat malam. Dengar gak? Jelas. Dengar. Okay, Assalamualaikum dan selamat malam. Malam ini, sebelum itu, terima kasih kepada panel penilai sebab dapat menghadiri untuk menilai kami untuk membentangkan tentang projek kami iaitu Tuan Edi Saizul Rizam bin Abdullah. Terima kasih. Terima kasih juga kepada penyelia kami iaitu Cikgu Fitri Nizam, dan terima kasih juga kepada Cikgu Grace ya sebab dapat menghadiri sesi pembentangan kami pada malam ini. Kami kan juga yang share screen. Ya, kamu yang share. Okay. Okay. Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Adam bin Usman, rakan saya Muhammad Izul Zafri bin Saleh, rakan saya yang seterusnya Muhammad Rizwan Hakimi bin Zainal, dan nama penyelia kami Encik Muhammad Fitri Nizam bin Bungsu. Okay. Tajuk kursus kami ialah membangunkan ragu muda alih di bengkel teknologi Kimpalan Kolej Profesional Sandakan. Kos kursus kami di MB 3062. Okay, saya teruskan dengan pengenalan projek. Pengenalan projek kami ialah ragu muda alih yang mudah digunakan dan mudah dibawa kemana saja. Ini bermaksud kami membina ragum yang lebih mudah digunakan berbanding ragum yang sebelum ni yang ada di bengkel. Karena setengah pelajar di bengkel kami memerlukan ragum yang mudah alih kerana ada setengah tempat yang memerlukan ragum ini. Sebagai contoh, jika kami kekurangan ragum di dalam bengkel, kami boleh melakukan aktiviti menggegas di luar bengkel dengan menggunakan ragum ini kerana dia mudah untuk dibawa. Okay. Yang kedua merupakan salah satu projek yang memudahkan para pelajar dan pensyarah di Kolej Vocational Sandakan. Okay. Ini sebab kerana dia memudahkan para pelajar kerana dia mudah digunakan untuk menggegas dan mikir kerana dia tidak memerlukan tenaga yang banyak lah dan mudah dibawa kemana saja. Okay. Tetapi dalam projek kami juga terdapat masalah yang berlaku. Antara yang pertama ialah ragum ini tidak dapat menampung pipe yang besar ataupun plate yang sangat lebar. Kerana kami
mempunyai limit lah untuk membuka permukaan mulut ragum itu. Yang kedua, ragum ini memerlukan tenaga yang kuat untuk menekan beban agar ragum mencengkam bahan dengan kuat. Ini kerana sebab kan kami menggunakan ragum muda ali, dia menggunakan tenaga pada kaki lah, sebab prosesnya kami akan menginjak beban itu di bawah, lalu mulut kepada ragum itu akan dia akan menjepitlah objek yang kita ingin gegas. Nanti saya akan tunjukkan videonya. Oke. Dalam proyek kami ini terdapat objektif proyek yang telah kami dapat. Antaranya, yang pertama, mereka bentuk ragum muda ali yang senang dikendalikan dan menjimatkan massa dari tempat apabila digunakan di College Vocational Sandakan. Ini kerana dia lebih menjimatkan masalah, sebab kita hanya pegang saja ragum itu dan terus meletakkan objek yang kita ingin gegas dan injak saja pada beban di bawah itulah, supaya agar dia yang objek yang kita ingin gegas itu dia terjepit lah. Oke, yang kedua, menguji keberkesanan tempat ragum muda ali ini yang menggunakan beban pada tenaga melalui soal selidik. Oke, kami juga membuat soal selidik lah sebelum melakukan proyek ini, sebab terdapat kekurangan ragum di dalam bengkel College Vocational Sandakan. Oke, yang ketiga, membuat fabrikasi ragum muda ali. Tujuan proyek ini kami lakukan adalah untuk memudahkan pelajar dan pensyarah untuk menjalankan proses mencanai dan menggegas bahan kerja. Oke, ini kerana proyek kami amatlah mudah digunakan dan memberikan banyak manfaat untuk pelajar dan pensyarah untuk menjalankan proses mencanai dan menggegas. Yang kedua, membantu proses pembelajaran pelajar bengkel Kimpalan dengan mengaplikasikan proyek ini. Skop kerja kami. Yang pertama, digunakan untuk mencanai plate dan pipe yang kecil saja. Oke, ini kerana proyek kami ini untuk yang pipe yang kecil-kecil lah, yang untuk digegas, dikikir dengan lebih mudah lah. Skop kerja yang kedua, menggunakan tenaga pada manusia saja. Ini bermaksud menggunakan beban apabila kita menginjak beban di bawah itu untuk menekan mulut ragum itu supaya objek yang kita gegas itu tidak bergerak lah. Oke. Ketinggian ragum ini ialah 5 kaki sahaja. Saya teruskan dengan rakan saya, terusnya Izul. Oke, untuk seterusnya saya akan bentangkan mengenai kajian literatur yang kami jalankan mengenai proyek ini. Menurut Hazin Hanif, ragum adalah alat yang digunakan untuk menjepit benda kerja pada waktu pekerjaan mekanik seperti mengikir, memahat, mencanai dan sebagainya yang harus dikerjakan. Kajian yang kedua, menurut Yu Winjang, rupa bentuk ragum ini agak menarik dan mempunyai saiz yang sesuai. Bahan pembinaan yang dipilih agak tepat sesuai dengan fungsinya dan tidak melebihi kos yang diperuntukkan. Untuk kajian yang ketiga, menurut Muhammad Nasrul Hakim bin Malik, Muhammad Ashraf Iqbal bin Ibrahim, Muhammad Faris bin Azahar dan Nurul Aznira binti Abdul Nazri, ragum ialah alat yang digunakan untuk menggepit bahan kerja. Untuk membuka rahang ragum tuas, pemutar ke arah ke kiri iaitu berlawan arah jam, maka batang berulir akan menarik landasan tidak tetap pada rahang tersebut. Begitu pula sebaliknya untuk pekerjaan menggepit bahan kerja, tuas pemutar diputar ke arah kanan iaitu ikut arah jam. Di samping itu,
Bagi pekerja di bengkel, ia sangat membantu dalam melakukan kerja. Oleh itu, alat ini dihasilkan dan dicipta hasil inovasi tersendiri. Next, Dam. Bawa lagi, Dam. Okey, untuk ketiga, metodologi. Yang pertama, ia menjangkakan tentang bahan yang sesuai dan selamat digunakan untuk projek ini. Di sini, di dalam bab metodologi ini, kami telah membuat anggaran kos dan bahan-bahan yang digunakan untuk membina projek Ragu Muda Ali ini. Di sini nanti kami akan memaparkan antara anggaran kos dan bahan yang digunakan. Yang keempat, proses pengujian dan penambahbaikan. Yang kelima, proses mengecat dan kemasan akhir. Okey, seterusnya ini adalah kos dan bahan projek. Antara bahan-bahan yang kami gunakan ialah besi tiup, plate bar bersaiz 1/2 inci, plate bar bersaiz 4 mm, angle bar 1x1, pipe 1 inci, ball nut full track dan cat hitam. Jumlah untuk keseluruhan kos ini ialah RM635.05. Seterusnya, ini adalah kos bahan guna habis. Antara bahan yang kami gunakan ialah filler rod 2.4 mm, filler wire 1.0 mm, grinding disc 100 x 23 x 3 mm, cutting disc 100 x 23 x 3 mm, K-brush 75 mm, dan keseluruhan kos ini ialah RM17.49. Okey, seterusnya saya akan serahkan kepada Muhammad Ridzuan Hakimi. H. Oke, saya Muhammad Ridzuan Hakimi ingin menyambung tentang kos upah pekerja. Oke, prosesnya ialah juru kimpal TIG 5 ringgit per jam, yaitu RM75. Helper 4 ringgit per 15 jam, yaitu RM60.70. Seterusnya pelukis AutoCAD 3 ringgit per 10 jam, yaitu 30, dan jumlah seterusnya jumlah keseluruhan ialah RM165.70. Terus, H. Oke, ini adalah contoh perancangan kerja, yaitu Cartagan. Oke, kami sekejap dam. Oke, pemilihan proyek, lakaran, awal reka bentuk, dan penyediaan lukisan. Kami membuat anggaran dalam 1 minggu. Dan pemilihan bahan dan proses kimpalan, seterusnya perbincangan keseluruhan perbincangan kesesuaian bahan yang mengambil masa dalam 2 minggu untuk dibincangkan. Seterusnya pembelian bahan, penyerahan kos bahan mentah, pembelian bahan mentah. Nah, yang kami buat ialah dalam minggu ketiga begitu. Seterusnya proses pembuatan, mengukur dan menanda bahan, pemotongan, mengimpal paku komponen, mengimpal penuh dan mencenai. Kami ambil masa dan kami buat itu dalam minggu keempat. Seterusnya proses pengujian kemasan,
pengujian kimpalan kaidah NDT, membersihkan proyek, dan mengecat. Seterusnya proses akhir produk, QC, pengedaran dan penganalisian soal selidik. Lepas itu laporan LPKT. Oke, yang berwarna merah ini adalah target menyiapkan proyek, dan yang biru target sebenar untuk, dan warna biru sebenar target kami untuk siapkan proyek. Oke, seterusnya. Proyek ini dapat disiapkan dalam jangka masa 3 bulan yang kami jangkakan. Oke, ini adalah Kola. apa? Terus. Oke, ini adalah lukisan bahan yang kami buat ataupun cipta, yaitu Rago Muda Ali. Oke, ini pertama, anak panah pertama ialah tempat kami letak bahan yang ingin digegas, dikikir, ataupun dan sebagainya, contoh memotong dan mengepit bahan lain untuk dilengkupkan. Oke, seterusnya, yang sebelah kiri pula atas ialah pemberat. Seterusnya, sebelah kanan bawah ialah tempat yang perlu dipijak untuk menggerakkan agar beban akan menjadi ketat. Seterusnya yang bawah sekali ialah tapak pengimbang yang kami buat untuk selaras dengan berat bahan kerja kami. Yang di tengah pula ialah bearing. Seterusnya yang bergerak, yang di tengah pula ialah fungsinya bergerak apabila tempat yang perlu dipijak. Oke, seterusnya inilah adalah contoh gambar yang, ini adalah contoh bahan yang kami buat nanti. Yaitu Rago Muda. Oke, saya akan memperlihatkan videonya, contoh macam mana proyek kami ini berfungsi lah. Zul, nampak gak Zul? Nampak. Ya, ini macam mana proyek kami berfungsi lah. Nah, itu yang di tempat dia injak nih ini, dia akan bergerak nanti tuh. Tuh. Nah, ini yang sebagai tempat beban yang perlu kami injak tuh di bawah tuh. Nampak gak Zul? Nampak. Nah, ini tempat yang perlu yang mana misalkan memijaknya lah untuk agar dia bergerak lah. Tuh. Ini yang di tengah nih, dia juga akan bergerak lah. Dia ini sebagai penyokong lah, sebab sebelah kanan nih dia tiada tapak. Yang sebelah sini sih yang ada tapak, yang tepat untuk memijak tuh. Jadi dia ini tapak nih satu dia sebagai penyokong, yang sebelah kiri ini dia bergerak lah. Tuh. Sebab dia di bawah ini membentuk segitiga saja. Oke, itu sih ya. Sekian, terima kasih. Sekian, terima kasih. Oke, dan terima kasih. Oke, Tuan. Oke, Tuan panel penilai, Tuan Edi, ada sebarang soalan? Oke. Boleh balik pergi kamu punya slide yang pertama sekali. Ya, Iya. ini.
dari yang kamu punya nama topik tadi tuh. Kelompok atas lagi. Oke, alright. So, saya punya komen, saya lebih kepada komen lah di sini, yang untuk yang Iya. yang kamu punya slide yang pertama nih. So, itu untuk grup lain juga lah, untuk kamu punya presentation supaya lebih nampak macam profesional untuk kamu punya future kan. Oke. So, kalau kamu nampak dekat sini, kamu punya nama ahli kan dekat bawah sedikit. Turun sedikit. Oh, Oke. ini. Dekat sini, ya. Oke. Kamu tulis nama penilaian kamu tidak komplit di situ. Kalau kamu perasan. Oke. Kamu perlu letak dia punya title dengan full name penilaian kamu sendiri. So, itu kira macam salah satu penghargaan untuk kamu punya penilaian. Sebab dia susah untuk dapat title apa semua kan. Kalau dia ada dokter, profesor apa semua, kamu letak depan nama dia. And then pastikan dia punya nama tuh nama penuh. Oke. So itu untuk yang slide pertama lah. Terus slide kedua. Yang ini introduksi, kamu punya pengenalan bahkan tadi. Yang saya notice lah pengenalan kamu tadi. Kamu ada tekankan apa itu ragum, kemudian kenapa kamu perlukan ragum, sebab kamu kekurangan ragum kan dekat makmal kamu. Kemudian kamu ada cakap kamu guna ragum ini di college kamu sendiri. Oke, untuk pengenalan saya suggest kamu ada 5 elemen dalam pengenalan yang perlu kamu masukkan untuk presentation kamu tuh macam lebih tersusun. Pertama, kamu perlu ingat, kamu perlu explain apa benda yang kamu buat. Itu apa benda, sampel kah ataupun kamu punya project, dia punya keyword apa benda. Kemudian kenapa kamu perlu buat benda ini. Kemudian bila kamu perlu guna benda ini. Kemudian lagi di mana kamu perlu guna, dan last kali bagaimana cara kamu guna benda ini ataupun apply dekat makmal kamu. So 5 elemen itu penting. 5 elemen itu memang penting untuk pengenalan. Sebab kalau kamu perasan, bila kamu bentang dengan orang, tidak semua orang itu dia sama bidang dengan kamu. So kamu perlu lebih bagi detail. Kamu perlu lebih bagi detail lah tentang pengenalan project kamu, seorang lebih cepat paham project kamu macam ini. Oke, itu untuk pengenalan. Next slide. Oke, pernyataan masalah. Oke, yang ini boleh saya tahu kak, kamu dapat pernyataan masalah kamu dari mana? Macam mana kamu ekstrak ataupun kamu dapatkan pernyataan masalah kamu? Sebab yang ragum ini kan dia memerlukan tenaga yang lebih lah. Sebab kalau yang ragum sebelum ini dia menggunakan skru pengikat untuk ikat objek tuh, untuk agar rahang ragum itu terikat lah. Jadi kan kalau yang project kami ini, sebab dia menggunakan tenaga pada kaki kan untuk menekan, jadi dia memerlukan tenaga lebih sedikit lah. Oh, maksudnya pernyataan masalah kamu ini berdasarkan kamu punya experience sendiri lah dekat makmal. Ya, betul. Sebab ini kami tidak menggunakan bahan pengikat. Kami guna tenaga sendiri untuk mengikat dia, untuk menekan. So, ini saya punya suggestion lah, kamu boleh take note juga lah. Kalau macam saya sendiri, untuk pernyataan masalah ini sebenarnya kamu dapatkan daripada studi ataupun permasalahan orang lain. Contohnya kamu ambil Soal selidik gitu lah kan.
selalunya kamu akan ambil daripada jurnal kah ataupun paper-paper orang, kamu akan ekstrak, kamu akan ambil dia punya orang panggil gap, orang panggil gap lah. Maksudnya ada ruang study yang orang belum buat macam tu. So macam kamu punya scope, itulah yang tidak menggunakan bearing. Itu tadi. Apa kamu Anu, tadi? screws. Dia macam tidak bahan menggunakan. pengikat lah. Oke, so itu kamu punya apalah, kira macam kamu punya novelty, kamu punya keaslian, kamu punya study. Tapi kamu buat tuh berdasarkan masalah orang lain macam tu. Jangan macam mana? Jangan kamu berdasarkan masalah kamu sendiri, sebab kalau masalah kamu sendiri kamu tidak menyelesaikan masalah orang lain. Sebab kita punya concern ni dia lebih kepada general. Kita mau menyelesaikan masalah untuk semua orang macam tu. So kita akan collect data orang dari orang lah, kekurangan orang macam tu. Kalau boleh. Tapi kalau macam Buat kamu skop kamu lebih kepada makmal, so saya rasa kira boleh diterima juga lah berdasarkan kamu punya experience sendiri. Untuk yang ini selesai. Untuk yang ini kan saya cuma ada komen untuk objektif ketiga, sebab ayat dia membuat fabrikasi ragum muda Ali. Saya rasa membuat tu tidak perlu guna lah, sebab fabrikasi ini dia satu terms yang menyatakan salah satu proses pembuatan. So kamu boleh terus dari guna fabrikasi ragum muda Ali macam tu. So kamu boleh, itu saya punya apalah, kamu take note saja. Yang membuat tu kamu boleh buang, kamu just tulis direct fabrikasi ragum muda Ali. Fabrikasi itu sendiri orang Kumi membuat, dia salah satu proses. So next lagi. Yang ini saya tidak masalah, jadi ini memang juga. Terus lagi. Terus. Skop kerja. Skop kerja sebenarnya kan, skop kerja ni sebenarnya dia lebih kepada kamu punya limitation, kamu punya limitasi. Ya, skop kerja dan limitasi. Contoh macam dekat sini kan kamu cakap digunakan untuk mencanai plate dan pipe yang kecil saja. Kalau boleh kamu cuba bagi secara terperinci. Digunakan untuk mencanai plate dan pipe yang kecil bersaiz apa? Kamu perlu mention dia punya size. Ukurannya kan berapa limit begitu. 4 inci ke bawah. Kalau 4 inci ke bawah kamu perlu mention maksimum 4 inci, minimum berapa? Sebab kita ada plate dengan pipe, dia ada minimum size kan? Dia ada minimum, dia ada maksimum. So maksimum kamu 4, minimum size pipe yang available dekat dekat industri berapa yang kamu boleh pakai. Kemudian menggunakan tenaga pada manusia sahaja. So yang ini menggunakan tenaga pada manusia, kamu yang ini lebih kepada apa tu? Yang injak dekat bawah tu? Iya. Memijak. Kamu panggil dia pedal? Iya, pedal. So kalau boleh kamu bagi secara perinci juga yang ini menggunakan tenaga pada manusia di bahagian mana? Tenaga manusia ni dia boleh kamu boleh guna tangan, kamu boleh guna kaki, badan sebagai kamu punya load apa sebagainya, beban kamu. So kamu kasih mention lagi. Kemudian ketinggian ragum ini ialah 5 kaki. Maksud 5 kaki ni dia macam mana? Dia dari tapak sampai ke atas kah? Sampai ke pengepit tu? Iya, dari tapak sampai pemegang. So kalau kamu convert 5 kaki itu 7 cm, kamu tahu berapa kan? Dia dalam berapa tadi? 150 cm. Iya.
Oke, 150 cm kan. So kalau ketinggian kita yang Sabahan nih, ketinggian kita secara general lah pun sudah 5 kaki. Betul nggak kamu punya ketinggian ragum itu 5 kaki? Saya mau kasih confirm yang itu. Sebab sama bila kamu berdiri dengan ragum dia akan sama tinggi dengan orang-orang kita lah, yang orang-orang Sabah kecil-kecil saja. Saya mau kamu kasih confirm yang bagian itulah. Kalau Try. kalau ketinggian 150 tuh kan bersamaan 5 kaki. Ya. Oke. Nah, saya rasa dia macam sesuai lah, sebab dia aras pada pinggang. Kita kan kalau menggunakan ragum nih, Tidak ada yang terlebih dah. Kalau oke. Kalau kamu suka lah, kalau ini saya punya ketinggian pun 163, 5 kaki berapa inci saja. So logik kalau kamu cakap 5 kaki mungkin dia ketinggian kamu punya ragum ini sampai saya punya dagu. oh dia So, kamu tinggi kan? Iya, 5 kaki memang begitu. Tapi bila saya tengok kamu punya video kan, so kamu akan buat benda yang sama macam video tuh kan? Dia punya ketinggian macam itu. Aras pinggang. Kami aras pinggangnya. Oke, so Ah, kamu pinggang perlu ya kami revise buat. balik lah. Oke, kalau aras pinggang mungkin dalam 3 kaki saja saya rasa. Dalam 3 Oh, kaki. nanti kami ubah Dalam lah. 1 meter. Dalam 1 meter macam tu. So kamu revise balik yang itu ah. Kamu kasih Oke. confirm balik dengan kamu punya supervisor. Oke, so next kamu punya slide. Oke, literature. Yang ini saya cuma mau komen bagian literature kan supaya ini untuk kamu punya future juga lah. Kalau kamu bentang literature, contoh macam Aznin Hanif, kamu perlu letak dalam kurungan selepas nama tu tahun dia bagi statement ni. Contoh Aznin Hanif tahun bila dia keluarkan statement ni. Contoh 2007. So dalam kurungan 2007 macam tu. So yang itu kamu perlu kemas ini balik lah. Kemudian Itu second kami point kamu letak tu menurut di mana? kami letak Kamu di punya itu di proposal kan? Proposal. Iya, oke. proposal. Kami lupa letak. Oke, proposal. Contoh macam saya sendiri saya tidak dapat kalau saya tidak dapat proposal, saya tidak tahu tahun bila ni Azmin Hanif kena ke siapa. So, kamu perlu masukkan dalam presentation kamu. Oke. Macam tu. Paham. Kemudian Oke, second oke. point kamu cakap menurut Yu Winjang. Yu Winjang ni dia kata nama khas. So first letter dia tu perlu capital, perlu huruf besar. Iya. Oke. Kemudian perlu apa juga lah, perlu tahun bila kamu ambil. So sama juga macam yang di bawah tu semua nama tu huruf kecil. Kamu perasan? Muhammad Nasrul Hakim huruf kecil semua. Oke, so nama orang, nama kata khas perlu huruf besar setiap huruf yang pertama tu perlu huruf besar. Oke, paham. Kemudian, yang poin ketiga tu semua dalam satu kajian kah? Ataupun orang yang berlainan? Dia buat kajian lain-lain. Satu kajian. Satu kajian, oke. Kalau satu kajian, kamu cuma perlu ambil satu orang yang nama penulis yang first author. Kamu akan ambil nama dia, contoh Muhammad Nasrul Hakim bin Malik. Kamu akan ambil nama dia punya bapa, Malik. Lepas tu kamu akan tulis et al. Saya rasa kamu punya supervisor tahu tu. Nanti saya rasa dia boleh explain benda tu. Itu cara citation yang betul lah. Oke, itu nanti kamu rujuk dengan kamu punya supervisor. Oke, so untuk yang itu untuk literature itu sajalah. Kamu teruskan. Teruskan. Oke. Untuk metodologi saya mau tahu kan macam mana metodologi kamu ni. Kamu boleh capai kamu punya objektif. Sebab contoh kamu punya objektif tadi mereka ada yang boleh pergi balik boleh kamu begitu kamu punya salah satu objektif. Mereka bentuk ragu modali yang senang dikendalikan dan menjimatkan massa dari tempat apabila digunakan. Oke, balik ke metodologi.
Oke, untuk objektif pertama, macam mana kamu mau capai daripada kamu punya metodologi? Di bahagian mana? So ini saya just macam coba untuk kasih improve kamu punya apalah, kamu punya apa nih? Cara approach kamu untuk presentation. Oke, selalunya metodologi, bila kita bentang metodologi, kita akan kaitkan semula metodologi itu dengan objektif. So dari metodologi, macam mana metodologi itu boleh capaikan kamu punya objektif. Sebab metodologi, kalau kamu buat macam suka hati sembarangan, dia tidak akan capai kamu punya objektif. So metodologi kamu mesti fix ataupun mesti berkait dengan kamu punya objektif. So objektif pertama kamu di bahagian mana yang kamu boleh achieve, macam tu. Di mana yang kamu boleh capai objektif 1, di mana objektif 2, di mana objektif 3. So kalau macam di bahagian metodologi kamu ni, objektif 1 kamu di mana dia boleh capai? Wow. Jadi kaitkan aja kan dengan objektif tuh. Iya, iya betul. Metodologi mesti kamu kaitkan dengan kamu punya objektif. Itu memang paling penting. Oh, paham. Oke, so untuk metodologi itu sajalah. Coba seterusnya. Post dan bahan project. Oke, yang di sini saya mau komen kamu punya cara presentation kamu di bagian ini. Kamu punya keseragaman. Satu, kamu punya unit. First, pertama kamu guna inci, kemudian kamu guna kaki, milimeter. So benda tu dia berbeza. Untuk Malaysia kita guna milimeter. Itu formal lah. Biasa kamu punya penyelia tahu. SI unit. SI unit kita guna milimeter. Yang kaki inci itu kita tidak guna. So try untuk convert, try untuk kamu tukar kepada SI unit yang kita memang guna di industri. Okay. Kemudian apa-apa nama yang bukan bahasa Melayu, contoh flat bar, angle bar, pipe, walnut, yang itu kamu coba kasih italic. Condongkan, miringkan tuh. Ya. Oh, oke. Kasih mereng ya. Kemudian kamu punya keseragaman, kamu punya nilai. Kalau kamu perasan ada RM32 tapi tidak titik kepuluhan. Tiba-tiba yang RM73 ada titik kepuluhan. So dia macam tidak cantik. Kemudian ada yang RM jarak nilai, RM terus nilai. So kamu perlu kasih seragam yang bagian itu. Selalu untuk uang ringgit kita memang guna 2 titik kepuluhan. So RM32 titik 00. Kasih seragam macam itu semua. Oke. Seterusnya Bahan guna habis. yang ini pun sama juga lah. Dia memang macam saya cakap tadi, kalau ada yang bahasa bukan bahasa Melayu, bahasa Inggris, kita guna italic, kita condongkannya. Kemudian kita seragamkan kita punya unit. Oke, dengan titik kepuluhan. Oke, seterusnya. Yang ini pun sama juga. Upah ini pun sama juga. Apa-apa bahasa selain bahasa Melayu, kita italic, contoh helper, itu memang kita italic. Kemudian seragamkan bagian kamu punya harga tuh, yang RM4 15 jam. Kalau kamu perhatikan di atas, RM15 itu dia rapat dengan dash F. Iya. Seragamkan. Rapat tuh. Itu kamu seragamkan. Kemudian saya ada notice kamu punya yang bagian helper RM4 kali 15 jam RM60.70. Macam mana boleh dapat 70 sen? Boleh saya tahu? Silapan kita.
Oke. So nanti itu kamu, Itu salah letak. oke itu, alright, itu nanti kamu betulkan lah. Sebab kalau bahagian duit ni dia memang sensitif sedikit. Terutamanya kalau Maksudnya bagian tidak division lah. Iya, mana ada tuh. sepatutnya salah letak. RM60 di sini. Ya, RM60 sih. Coba nanti, oke, nanti kamu betulkan tadi. Oke, seterusnya. Oke, yang ini perancangan Gancat kan? Ya, Iya, Untuk Carta Gantt. merah, Carta Gantt. Target untuk merah yang kamu kami target. Kemudian biru, yang biru kamu refer waktu kepada apa? sebenarnya lah. Waktu yang sebenarnya kami dapat siapkan tuh project tuh. Oh, tapi bukan kamu sudah buatlah benda ini kan? Kamu Belum. masih dalam lakaran lah maksudnya. Oke. Iya, masih dalam perancangan. Sebab itulah kan kami yang pasal barang-barang semua tuh pun kami belum seberapa tahu lah tuh. Belum pernah Oke. kami lakarkan So, ini sih saya punya, harga. oke, saya cadangkan lah. Ini saya punya cadangan. Saya punya apa? Sebab benda ini kamu belum buat. So kamu perlu ada Ya. satu color saja yang warna merah tuh. Yang biru tuh kamu tidak perlu sebab kamu belum buat benda ini. Oke. Dalam Gancat dia ada dua item. Satu memang kamu sudah preliminary, maksudnya kamu sudah lakar awal-awal semua benda. Itu warna merah lah yang kamu buat macam ni target. Kemudian yang warna biru selalunya orang akan buat dia actual. Maksudnya actual tu ongoing proses, hari yang sebenar. Untuk kamu ni dia macam dua-dua dalam lakaran kan, dua-dua masih draft. Iya. Maksudnya, oke. So saya rasa yang biru tu kamu boleh buanglah dulu sementara. Bila kamu sudah buat benda tu, baru kamu letak di mana kamu punya progress sekarang. Okay. Kemudian saya nampak ada beberapa typo lah. Contoh yang dekat bawah sekali itu warna merah tu target untuk menyiakan. So kamu betulkanlah. So benda-benda yang typo ni perlu kamu elakkan lah sebab dia macam kadang-kadang boleh buat orang salah tafsir. Contoh ini macam menyiakan. So macam benda tu sia-sia aja lah. Dia bukan menyiapkan tapi menyiakan. Oke, alright. So next lagi, seterusnya. Oke, jangkaan hasil. Yang ini, jangkaan hasil, ini saya punya cadangan. Untuk jangkaan hasil, kamu jangan tulis macam ini. Jangan tulis project dapat disiapkan dalam masa 3 bulan. Lepas itu objektif tercapai. Ya, sepatutnya tidak boleh begitu. Untuk future lah, ini untuk future kamu. Untuk jangkaan hasil, expected, kamu perlu tulis semula kamu punya objektif. Contoh objektif pertama membina mereka ragu muda alih. So kamu cakaplah mereka objektif pertama yaitu mereka ragum bla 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 akan tercapai macam begitu dalam tempo berapa minggu. So kamu jangan terus tulis objektif tercapai sebab kadang-kadang ada benda yang study, contohlah study, ada beberapa kajian yang kita buat, objektif itu tidak akan tercapai, dia tidak akan ikut apa yang macam kita plan, so dia akan dia tidak tercapai lah, so kamu akan macam jangan tulis objektif tercapai lah, dia macam kurang sesuai. Kamu bagi dia lebih detail. Kemudian seterusnya yang di sini lakaran project kamu. Kalau boleh kamu coba letakkan kamu punya limitation di sini. Macam saya sebut tadi, kita ada plate dengan pipe. Kamu tadi terap plate dan pipe yang kecil kan? So plate dengan pipe yang kecil tuh, untuk kamu punya ragum ini berapa dia punya maksimum bukaan yang untuk kepit tuh? Kamu kasih mention dia punya maksimum berapa size pipe yang boleh muat,
dan berapa minimum pipe yang dia boleh kepit. Macam tu. Kamu try bagi detail. Faham. Kemudian, saya mau tahu kamu punya ragum ni kan, dia untuk penggunaan jangka pendek lah kan, semasa buat kerja saja. Maksudnya Iya. bila kamu mau try baru kamu pijak, kemudian buat kerja kan macam tu kan? Iya, Ya, begitu. Sebab kalau jangka yang lama, kaki akan pandai lenguh. Betul. So yang itu kamu masukkan di bagian, selalu yang bagian kekurangan ni, disadvantage, kamu masukkan di bagian kamu punya scope dan limitation kerja. Kamu masukkan di bagian itu lah nanti untuk yang future lah, untuk second presentation kamu nanti. So panel yang akan datang tu dia lebih maksudnya dia tidak benda sudah untuk mau benda untuk diulas macam begitu. Dia tidak poin sudah sebab kamu sudah lengkapkan semua kamu punya detail. Saya rasa itu sajalah dari saya. Kira Oke, terima soalan kan? kasih. Oke, terima kasih kepada kumpulan pertama dan juga terima kasih kepada penilai kita. Oke, banyak yang kita boleh belajar pada komen-komen panel kita. Kalau cikgu tulis di sini pun lebih kurang ada 16 hingga 17 komen-komen yang membina, komen-komen yang membina yang boleh diperbaiki untuk penulisan pada masa akan datang. Oke, sebelum itu juga cikgu ingin mengucapkan selamat datang kepada Ketua Jabatan Mekanikal dan Pembuatan, Cikgu Fizlul Roy, dan juga pensyarah timpalan kita, Cikgu Mark Irwin, sudah datang untuk sesi pembentangan pada malam ini. Oke, kita teruskan kepada untuk kumpulan pertama. Sekiranya mau stay, boleh stay untuk pendengar komen-komen selepas ini, ataupun kalau mau left pun boleh boleh left dibenarkan. Oke, cikgu. Oke. Dan membuang masa kita persilakan kumpulan kedua, Irfan dan juga Mas Rehman. Dipersilakan. Oke, cikgu. Sekejap. Assalamualaikum. Adakah slide? Ada, Puan, ada. Boleh teruskan. Kejap. Oke, cikgu. Pan, oke. Yalah. Oke, boleh, Puan, boleh teruskan. Aku cikgu. Ya, siapa man? Siapa man? Oke. Oke, Man. Oke, assalamualaikum dan selamat malam. Pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Encik Edi Syaizul Rizam Abdullah kerana menghadiri majlis pembentangan kami pada malam ini. Seterusnya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pencara-pencara bengkel, timpalan
Karena sanggup menghadiri majelis pembentangan pada malam ini. Oke, nama saya Mas Riaman bin Usman. Nama ahli saya yang satu lagi Irfan Binoto. Oke, kami punya tajuk pembentangan kami pada malam ini ialah mereka bentuk jig pemotongan Estetrina semi auto untuk pipe keluli di bengkel Kimpalan. Off mic kan? Oke. Pertama sekali saya ingin membentangkan tentang pengenalan proyek kami. Pengenalan proyek kami ialah proyek yang membolehkan pekerja untuk memudahkan proses pemotongan pipe menggunakan proses pemotongan oxyacetylene. Contohnya kalau kita mau welding pipe, kita mesti guna oxyacetylene untuk membuat groove. Lepas itu seterusnya memudahkan penyimpal untuk membuat sudut serong pada pipe. Oke, seterusnya mempercepatkan proses pemotongan pipe. Oke, kalau kita potong pipe guna cakra lambat kan, ataupun menggunakan grinder kah lambat. Jadi proses untuk memudahkan pemotongan kita gunakan oxyacetylene lah untuk memotong pipe kah. Oke, seterusnya penyataan masalah. Pipe yang berukuran besar tidak dapat dipotong menggunakan mesin pemotongan cakra. Seperti yang saya katakan tadi, kalau pipe besar susah juga kan kita potong guna pemotongan cakra sebab ialah tebal lagi besar. Jadi pemotongan cakra tidak boleh, kita gunalah acetylene untuk pemotongan pipe. Kalau yang kecil-kecil, pipe kecil-kecil bolehlah. Pipe ke plate-plate boleh kita guna pemotongan cakra. Okey, sudut serong kurang tepat jika menggunakan mesin pencanai. Okey, kalau kita mau welding pipe kita mesti membuat itu kan sudut serong. Kalau kita guna ini acetylene ni sudut serong kita lebih tepatlah rata. Kalau kita guna mesin pencanai dia ada yang melengkung, ada yang tidak rata lah maksudnya. Ialah tebal lagi kan susah. Lagipun sakit tangan lah kalau kita guna mesin pencanai. Kasusnya kekurangan jig pemotongan oxyacetylene menyebabkan banyak masa yang terbazir. Di tempat di bengkel kami ada satu sih kan itu untuk pemotongan oxyacetylene, jadi kami tambahlah satu supaya mempercepatkan lagi proses pemotongan lah. Jadi tidaklah menunggu lama, bahkan kalau satu syak kami ada berapa belas pelajar, 15 kah. Jadi kalau satu syak kami punya pemotongan lama lah, mengambil masa yang lama untuk kasih siap pemotongan itu. Lambatlah juga siap projek kalau satu syak. Jadi kami coba tambah yang satu lah untuk memudahkan lagi proses pemotongan kami di bengkel Kimpalan. Objektif projek. Mereka bentuk sebuah jig yang akan membantu proses pemotongan pipe yang besar dengan menggunakan oxyacetylene. Seterusnya membuat fabrikasi jig pemotongan oxyacetylene semi auto. Kipan. Tujuan projek kami ialah memudahkan pekerja untuk memotong pipe yang tidak dapat dipotong menggunakan mesin pemotongan cakra. Ialah kalau kita guna mesin ini cakra ni lama, lepas tu kalau yang benda tebal lagi susahlah kita memotong kalau guna cakra. Lagipun tak boleh potong kalau yang pipe besar betul, jadi kita guna itulah menggunakan oxyacetylene. Memudahkan penyimpal untuk menghasil so kalau kita guna oxyacetylene kita boleh buat sudut serong, ada dia punya sudut-sudut ikut dari sudut kita lah yang kita mau. Scope projek ini boleh memotong pipe berukuran 4 inci dan ke atas.
Proyek ini khusus untuk pipe saja. Seterusnya, proyek ini tidak sesuai untuk aluminium dan keluli tahan karat. Oke. Seterusnya kita tujukan kepada Irfan. Oke, ini ialah kami punya literatur. Jadi menurut Hamdan Gulam 2014, jig adalah satu alat meletak dan memasang sesuatu benda kerja. Biasanya ya dibuat dari bahan logam dan bukan logam seperti kayu, PVC, fiber, besi tuang, keluli dan sebagainya. Terusnya menurut Arista Karis 2007, jig ini ialah alat pemegang benda kerja selama proses pemesinan sehingga diperoleh produk yang seragam. Terusnya menurut Adi Azari 2019, oxyacetylene adalah suatu proses pengelasan gas yang menggunakan sumber nyala api melalui pembakaran gas oksigen dan gas asetilin untuk mencairkan logam. Terusnya ini ialah kami punya metodologi. Jadi first kami membuat perhatian dulu. Membuat perhatian terhadap proyek lepas literatur. Habis itu kami menjangkakan tentang bahan yang sesuai, pilih bahan lah yang sesuai untuk buat project. Habis itu sediakan lukisan 3D menggunakan aplikasi AutoCAD. Terusnya anggarkan cost, menganggarkan cost yang diperlukan bagi proyek ini. Habis itu proses pengujian dan penambahbaikan. Habis itu last sekali proses mengecat dan kemasan akhir. Di anggaran cost. Ini ialah anggaran cost bagi cost bahan mentah. So yang pertama diperlukan ialah MySteel tube 2x1, 2 inci kali 1 inci, ukurannya 6 meter, kuantiti 1, Rp65. Habis itu roda besi, diameternya 3 inci, kuantiti 2. Harga 1 unit 18, jadi kalau 2 Rp36. Terusnya roda biasa. Sama juga, 3 inci dia punya diameter. Habis itu kuantiti 6, harga seunit Rp5.50. Jadi kalau beli 6 Rp33. Jadi total semua Rp134. Ini ialah anggaran kos bagi senarai bahan guna habis. Jadi first yang kami perlukan sini ialah elektrod 60x13. Habis itu yang kedua grinding disc berukuran 100x23x3 mm. Unit mm, kuantiti 2. Harga Rp3. Jadi beli 2 Rp6. Habis itu cutting disc. Sama juga 100 ukurannya 100x23x33 mm. Unit mm, kuantiti 2. Harga seunit Rp1.50. Jadi beli 2 Rp3. Habis itu spraynya warna hitam 1 tin Rp15. Jadi beli 2 Rp30. Last kabras. Kabrasnya 75 mm, kuantiti 1, harga seunit Rp7.50. Jadi beli 1 shot Rp7.50. Total semua Rp46.50. Habis itu ini ialah jumlah upah pekerja. Jadi upah pengimpal harganya Rp5 1 jam. Jadi 15 jam harganya semua Rp75. Habis itu helper Rp4. Rp4 1 jam. Habis itu 15 jam total semua Rp60. Habis itu pelukis AutoCAD Rp3 1 jam. Habis itu kerjanya 10 jam, jadi bayar Rp30. Total semua Rp165. Ini ialah kos keseluruhan lah
kos bahan mentah, kos bahan guna habis, sama kos upah pekerja. Jadi semua kami punya anggaran kos bagi proyek kami ini Rp380,50. Habis itu cartagan. Ini ialah kami punya cartagan. Yang biru ini anggaran masalah. Habis itu ada lagi yang merah yang kalau macam sudah buat kan. Saya belum ada kami buat, jadi belum tanda lah warna merah tuh. Jadi begini saya lagi mencartakan. Habis itu jangkaan hasil. Proyek ini dapat disiapkan dalam jangka masa 4 bulan. Habis itu yang kedua objektif tercapai. Itu saja. Em, itu Cego ada itu kah? Komen. Oke. Balik kepada slide yang pertama. Atas lagi yang pertama itu. Sebelum ini. Yang sebelum. Yang tajuk kamu. Oke. So untuk yang sini saya cuma komen. Kamu punya nama ahli tiada, kamu punya nama penyelia pun tiada. So dia kita tidak tahu lah untuk siapa dia punya pembentang, siapa dia punya ahli kumpulan, siapa penyelia kamu. So kamu letaklah, okay. Secara detail kamu punya nama kamu punya penyelia. Letak dalam slide yang pertama nih. Oke. Seterusnya, slide yang seterusnya. Yang kedua. Oke, untuk pengenalan macam saya sebut kumpulan yang sebelum ini, kamu perlu ada yang 5 elemen tuh. Kamu perlu nyatakan apa proyek kamu, apa benda yang kamu guna, kemudian di mana kamu guna, kenapa kamu guna, bagaimana, dan ini cara kamu guna. So 5 elemen tuh kamu perlu ada. Oke, kemudian pengenalan untuk kamu punya proyek nih saya cadangkan sebab kamu ada beberapa item yang orang luar bidang kamu yang mungkin perlu tahu. So kamu perlu bagi pengenalan apa itu jig, kemudian apa itu oksi, apa itu acetylene. So tiga benda kamu punya bahan tuh kamu perlu macam explain secara terperinci untuk yang bagian pengenalan. Oke, so next lagi. Oke, pernyataan masalah. So ini pernyataan masalah macam grup yang sebelum ini juga lah, kamu berdasarkan kamu punya experience sendiri dekat Makmal. Irfan, Mas Riaman. Apa tuh, Cigo? Pernyataan masalah kamu. Yang ini kamu berdasarkan kamu punya pengalaman di Makmal kah ataupun kamu dapatkan daripada luar Makmal masalah? Cigo. Yang poin pertama tuh dari luar aja ada aja. Yang sama nomor 2 tuh dari luar memang juga. Yang begitulah semua. Tidak boleh dipakai pemotongan cakra, habis itu dia punya sudut serong, pakai grain. Habis itu yang ketiganya ini kami ambil dari sekolah lah, dari bengkel kami. Kurang kan? Oke. Sebab kekurangan kan ada satu saja. Iya. Oke, untuk yang permasalahan pertama dan yang kedua, saya cadangkan untuk meyakinkan orang benda ini memang betul-betul ada masalah. Kamu coba masukkan kamu punya literature bahagian situ. Kamu selitkan nama orang yang nyatakan itu masalah. Contoh macam contohlah macam Malik. So kamu letak Malik
dia punya tahun bila dia cakap benda ni, pipe yang bukan besar bla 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 ni adalah salah satu masalah untuk kamu punya study macam tu. So, sama juga yang kedua adalah untuk dia lebih kepada support, okay? Support kamu punya penyataan masalah. Sebab penyataan masalah ni memang kita ambil daripada masalah yang macam saya cakap lah, masalah orang lain. Itu yang lagi bagus. Sebab kita cuba untuk apa ni, improve untuk improve masalah tu, untuk selesaikan masalah tu. Oke, so seterusnya. Oke, objektif project sama juga macam kumpulan sebelum ini. Yang kedua tuh membuat fabrikasi. So membuat tuh saya cadangkan kamu buanglah. Fabrikasi itu memang dia salah satu term untuk proses pembuatan sudah. So kamu terus tulis fabrikasi chip pemotongan oksi asetilin semi auto macam itu. Oke, cikgu. Untuk yang pertama tuh saya memang tidak komen juga. Seterusnya, slide yang seterusnya. Ini kah? Ini kan? Ya. Oke, untuk tujuan saya tidak masalah juga. Ini memang betul lah. Cuma penulisan ayat tuh perlu kamu macam tukar. Macam ini memudahkan pekerja untuk memotong pipe yang tidak dapat dipotong menggunakan mesin pemotongan cakra. So, saya rasa kamu guna ayat yang lebih pasif. Kamu contoh macam memudahkan proses pemotongan pipe macam begitu. So, kamu macam jangan memudahkan pekerja untuk memotong pipe. Kamu tukar ayat yang lebih pasif dengan lebih sopan. Oke, seterusnya. Oke, scope project yang ini sama juga komen saya. Scope project dia lebih kepada kamu punya proses keseluruhan kerja, termasuk kamu punya limitasi. Oke, contoh macam ini, project ini boleh memotong pipe berukuran 4 inci dan ke atas. So 4 inci dan ke atas nih berapa maksimum deh? Berapa size pipe yang available di industri, di kilang? Contoh 12 inci. So 12 inci kan kamu letak, kamu kasih ada limitation. Kemudian project ini khusus untuk pipe sahaja. So untuk pipe ini kamu mention untuk jenis pipe, pipe plastik kah, pipe besi kah, macam itu. Kemudian yang ini kamu ada mention, kamu ada katakan project ini tidak sesuai untuk aluminium dan keluli tahan karat. Boleh saya tahu apa reason dia tidak boleh guna untuk aluminium dan keluli tahan karat? Tidak sesuai. Dia tidak sesuai sebab? Sebab api kah? Selain itu ada jawaban yang Sebab apa tuh, Ciko? Aluminium sama stainless steel ini dia punya itu memang tidak sesuai lah kalau kena api. Terus dia macam rosak lah. Jadi kalau itu kita pakai grain shot. Jadi memang tidak sesuai lah dia kena sama oksi tuh, yang api tuh. Oke, so yang untuk yang poin kedua tuh project ini khusus untuk pipe saja. Pipe jenis apa tuh? Bisa tahu? Pipe mild steel. Bahan dia. Hmm? Bahan dia guna apa? Apa yang bahan? Pipe jenis. Yang dia potong. Pipe jenis. Ya, pipe jenis apa digunakan? Sifat bahan. Pipe besi. Ya, pipe besi. So aluminium dengan keluli tahan karat bukan sejenis besi. Itu. Sebab ada dua benda ni dia macam saya rasa ada clash. Dia macam mana? Sebab setahu saya lah, yang saya ingat sebelum ni saya kerja di industri, untuk aluminium dan keluli stainless steel memang pemotongan menggunakan oksi. Cuma kamu
kamu punya oksini dia ada acetylene kan, so saya tidak pastilah acetylene itu dia dia lebih kepada apa sifatnya. So kenapa dia tidak boleh digunakan untuk aluminium dan kalori tahan karat? Itu cikgu, dia macam mencairkan. Kalau macam mild steel pipe tuh kan, dia cair dia Oke. jadi begitu. Kalau yang untuk aluminium sama stainless steel nih, dia kena tuh oksi, terus lainnya sudah rupanya. Cair sudah, sebab tidak tahan kan dia panas. Oke. So maksudnya yang poin kedua nih, project ini khusus untuk pipe saja. Boleh kamu untuk presentation yang seterusnya lah, pembentangan seterusnya, kamu coba coba tekankan pipe itu jenis apa bahan dia. Kemudian yang poin ketiga itu pula tidak sesuai untuk aluminium dan kalori tahan karat, kamu nyatakan sebab dia kenapa. Mungkin ada tindak balas kimia kah, atau macam mana, sebab acetylene dia salah satu chemical kan, dia salah satu bahan kimia. So mungkin ada sebab kenapa acetylene itu tidak boleh digunakan untuk aluminium dan kalori karat. So itu kamu perlu apa lah, justify nanti ya dengan kamu punya penyelia. Oke, seterusnya so yang ini format kamu punya literature saya tidak masalah, kamu ada letak nama orang, lepas itu setiap huruf nama tu kamu menggunakan kata huruf besar, kemudian ada apa ni tahun. Oke, cuma saya mau bagi tips untuk bagian literature ni. Literature kalau paling bagus kamu punya literature tu dia 5 tahun yang sebelum. Contoh sekarang 2021, sebelumnya 5 tahun sebelum tu. So itu yang paling valid, itu yang paling bagus. Sebab bila kamu ambil yang terlampau lama, contoh 2007 contoh 2007 ni kamu ambil. So 2008, 2009 dan seterusnya tu orang sudah buat kajian. So mungkin kajian kamu ni sudah orang buat dalam tempo tu. Jadi kamu perlu ambil yang 5 tahun sebelum. Itu yang paling bagus. Itu saya punya cadangan lah. Itu memang tips yang memang orang guna untuk bagian literature. Paling bagus 5 tahun sebelum. Oke. Seterusnya, slide yang seterusnya. Oke, metodologi macam saya mau macam kumpulan yang seterusnya yang sebelum juga. Macam mana metodologi kamu ni, kamu capai kamu punya objektif. Di mana objektif 1 tu tercapai, di mana objektif 2 tu tercapai. Boleh saya tahu? Apa tu cikgu tadi? Woi, Untuk metodologi kamu ni, macam mana kamu buat metodologi kamu ni untuk capai kamu punya objektif? Itu di proses pengujian nih. Proses pengujian dan penambahbaikan yang ini. So, untuk kamu punya objektif yang pertama, di bahagian mana dia tercapai? Sebab yang pertama kamu mereka bentuknya. Apa cikgu? Aku dengar hujan. Untuk objektif yang pertama, di metodologi kamu ni di mana dia tercapai? Yang itulah tu cikgu, proses pengujian dan penambahbaikan. Kan objektif kami pertama tu mereka bentuk. Jadi kalau habis proses pengujian ni dia macam lulus lah. Maksudnya dia adalah sudah tu barang. Dia mereka bentuk lah sah. Oke. Mereka bentuk
Dan pengujian tuh berbeza. Mereka bentuk ialah kamu punya lakaran yang pertama. Benda itu belum ada lagi. Untuk proses pengujian dan penambahbaikan, sebenarnya benda itu sudah ada. Benda itu sudah ada dengan kamu. So, untuk kamu punya objektif yang pertama tuh mereka bentuk, dia lebih kepada ada tercapai di bahagian menyediakan lukisan 3D menggunakan aplikasi AutoCAD. So di situ kamu mereka bentuk. Oke, seterusnya slide yang seterusnya. Oke, di sini macam sebelum juga nih saya komen untuk apa-apa selain bahasa Melayu, kamu perlu italic. Contoh MS Tube itu memang perlu italic. Kemudian kamu seragamkan, kamu punya unit, sebab di sini ada guna meter, ada guna inci. Lepas tu inci kamu guna English. So, kamu perlu seragamkan yang bagian itu. Oke, cikgu. Alright. Seterusnya. Oke. Ini pun sama juga, mana-mana yang selain bahasa Melayu, kamu perlu italic, kamu perlu condongkan dia. Kemudian di bagian kolom, ukuran tuh, ada 2.6, 100 kali 23 kali 3. Oke, yang mm itu kamu perlu buang. Sebab kamu sudah nyatakan unit dia di sebelah kanan tuh. So, kamu tidak perlu mention lagi deh. mm tuh, ukuran. So, kamu sudah mention dia di bagian unit, di bagian ukuran kamu tidak perlu sudah. Oke, seterusnya. Oke, yang ini saya mau komen yang bagian bilangan ketiga pelukis AutoCAD. Dia 3/10 apa? Jam. Dia jam kah? Itu Ya, cikgu. 3 ringgit 1 jam. Oke, so kamu Tertinggal. perlu mention jam. Kemudian harga kamu, sebelum ini kamu ada titik perpuluhan, kemudian di sini tidak ada titik perpuluhan. So, coba untuk seragamkan. Oke. Untuk kamu punya jadwal nih kan, saya rasa, ini saya punya cadangan. Kamu perlu ada tambah satu kolom lagi untuk jam. Sebab kalau kamu tulis 5/15, dia orang punya interpretation, orang punya pandangan 5/15. So, kamu tulis ada kolom harga dan juga kolom jam. Oke, kamu jangan guna macam 5/15. Boleh sih. So, seterusnya. Seterusnya. Slide yang seterusnya. Oke, ceritakan. Oke, yang ini saya tidak masalah sebab kamu benda ini masih dalam lakaran dan kamu belum buat pun, so tidak ada progres. Cuma komen saya di bagian kamu punya catatan nih, kamu perlu ada penunjuk. Kamu letak yang biru tuh dekat sebelah mana, sebelah kanan kah atau bawah kah? Letak biru target untuk menyiapkan project. Oke, kamu perlu nyatakan kenapa kamu letak biru itu. Kita panggil dia sebagai legend, penunjuk. Oke, so petunjuk memang penting untuk jadwal. Oke, seterusnya. Oke, macam kumpulan sebelumnya juga yang kan hasil, proyek ini dapat disiapkan dalam jangka masa 4 bulan. Oke, ini oke. Objektif tercapai ini saya ada, saya memang mau komen lah, saya memang tidak berapa senang dengan yang objektif tercapai ini. Saya biasa orang akan tulis berdasarkan objektif semula. Kamu nyatakan objektif 1, contohlah mereka bentuk jik pemotongan oksi akan tercapai. Kemudian objektif 2 bla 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 akan tercapai macam itu. Jangan terus tulis objektif tercapai sebab kalau orang tengok kan tiba-tiba objektif tercapai, orang tidak tahu apa objektif kamu sebenarnya. So kamu kena mention balik, kamu kena nyatakan balik
kamu nyatakan semula apa kamu punya objektif. Oke, so itu sajalah saya punya komen. Oke, terima kasih Cigo. Makasih Cigo. Ya, terima kasih kepada kumpulan kedua yaitu Irfan dan juga Mas Yaman dan juga panel penilai kita. Sebelum itu maafkan saya terlupa mengucapkan selamat datang kepada kita punya TAC ya. Kita punya TAC Industry Technical Advisory, Tuan Muhammad Sukri ya. Ada juga hadir pada malam ini dan beliau juga bakal menjadi penilai pada Tuan Edi. Mau sebelum kita mulakan perlu ada break sekejap. Mana tahu minum-minum kah? Tandas? Kita teruskan kah? Saya oke saja. Ya, kalau begitu oke. Kalau misalkan ini hujan lebat. Risau mana tahu ada yang mau ketandas kan? Oke, kalau kumpulan ketiga kumpulan ketiga boleh mula, kita teruskan. Mana si Oke kak, Rizan dan juga Mazrul. Halo, Rizan dan Mazrul. Itu Cigo, saya stop sharing. Kejap Cigo, si Rizan nanti kejap. Oke, kumpulan kedua kalau mau live bolehlah. Irfan dan juga Mas Yaman, kalau mau stay pun boleh, dapatkan ilmu lagi. Kalau mau live pun tidak masalah. Oke Cigo, makasih Cigo semua. Oke, terima kasih. Oke, Mazrul dan Rizan. Kejap Cigo, si Rizan ni nak tahu mana? Oke Cigo, oke. Oke, jadi untuk makluman kumpulan ketiga ni penyedia adalah Cikgu Mark Irwin. Jadi tanpa buang masa saya persilakan Mazrul dan Rizan untuk persembahkan fikir mereka. Dipersilakan. Assalamualaikum dan selamat malam. Terima kasih kepada yang hadir, terutamanya Tuan Edi, Cikgu Fitri, semua cikgu-cikgu. Terima kasih sekali lagi. Kami tim ketiga akan membentangkan proyek tahun akhir kami, membina menginovasi Rakpai. Penyelia kami Encik Mark Irwin. Nama saya Muhammad Rizan bin Abdul Jini dan saya punya kali kumpulan satu lagi Muhammad Mazrul. Orang gitu. Siap, aku sebesar loh. Udah aku nampak. Untuk pengenalan proyek menginovasi pipe di bengkel Kimpalan kami supaya pipe itu lebih tersusun rapi, mudah diambil oleh pelajar dan tidak berantakan, tidak berhambur lah. Dia memudahkan pelajar juga untuk mengambil atau menyimpan tanpa ada risiko dan azab. Mengurangkan penggunaan mengurangkan penggunaan ruang yang terlalu luas di kawasan pipe yang berselerak. Pernyataan masalah pipe yang beramburan tidak kelihatan kemas dan dapat menimbulkan azab pada pelajar-pelajar lain. Pipe itu juga tersebar dengan cuaca yang tidak menentu, panas, hujan yang menyebabkan quality pipe di bengkel kami tidak baik lah, kurang oke. Objektif proyek ini adalah membina sebuah rak pipe untuk membantu pekerja atau pelajar untuk mengambil pipe dengan mudah. Membuat rak pipe yang berinovasi untuk memudahkan masalah-masalah yang dihadapi selama ini menggunakan rak pipe yang sebelumnya. Menghindari pipe-pipe yang disimpan supaya tidak terkena cuaca yang ekstrim begitu.
Ada jadwal ekstrim tapi yang tidak menentu gitu. Penyusunan pipe yang lebih teratur dan selamat. Memastikan rak penyimpanan dalam keadaan selamat sesuai digunakan oleh setiap teknologi penyimpanan. Tujuan proyek kami ialah memudahkan pelajar atau pekerja untuk mengambil pipe yang diarahkan oleh pencara ataupun majikan dengan kemas, memberikan kemudahan pada pekerja berbanding sebelumnya, menambah baik atau tambah tahap bagian keselamatan penggunaan dan keselamatan sekitar kawasan kerja. Antara skop project pertama, skop project rak penyimpanan pipe ini akan hanya menampung beberapa jenis ukuran-ukuran pipe. Antara pipe yang boleh ditampung oleh rak penyimpanan ini adalah pipe yang berukuran 6 meter panjang. Seperti pipe 4 inci skedul 80 kali 6 meter. Rak penyimpanan pipe ini akan mengurangkan risiko kemalangan di sekitar kawasan bekerja. Rak ini juga akan dapat mengurangkan kerosakan pada pipe-pipe yang disimpan untuk jangka masa yang lebih lama. Literatur pertama, Demetrius Comino 1930, dia mencari alternatif penyimpanan lain selain kayu dan mulai memproduk rak besi pada tahun 1947 untuk menyimpan pelbagai barang dan salah satunya pipe besi. Di dalam alam pekerjaan bengkel timpalan, besi dan pipe besi sering digunakan, walau bagaimanapun akan menimbulkan hazard kepada kualiti bahan dan para pelajar di bengkel timpalan jika tidak disusun dengan rapi. Metodologi antaranya adalah dapat melakukan pemerhatian terhadap projek lepas bagi memperoleh maklumat yang terperinci, menjangkakan bahan yang selamat sesuai diguna bagi projek ini, membuat anggaran kos yang diperlukan untuk melaksanakan projek ini, menyediakan lukisan 3D AutoCAD menggunakan aplikasi AutoCAD, melakukan proses pengujian dan penambahbaikan, proses mengecat dan kemasan terakhir. Berikutnya adalah anggaran kos. Anggaran kos bagi kos bahan mentah pertama adalah flat bar yang berukuran 6 mm, darab 75 mm, darab 6 mm, berharga Rp115. Seterusnya flat bar yang berukuran 9 mm, darab 75 mm, darab 6 mm, beranggaran kos Rp145. Selain itu, angle bar 6 mm, darab 2 inci, darab 2 inci, darab 6 mm, beranggaran kos Rp145. Jumlah keseluruhan bagi kos bahan mentah adalah Rp405. Kos bahan guna habis pertama, welding electrode I6013 dengan anggaran kos Rp10 1 kilogram. Grinding tools berharga Rp40. Cutting disc tools Rp67.50. Spray Rp7.70, darab 2. Cup brush berharga Rp6.50. Jumlah bagi kos bahan guna habis Rp139.40. Anggaran kos bagi kos upah kerja pertama, proses bagi juru kimpal adalah Rp5 darab 15 jam. Kosnya adalah Rp75. Helper Rp3 kali 15 jam. Jadi keseluruhannya Rp45. AutoCAD 3 darab 10 jam. Jadi kosnya Rp30.
keseluruhannya Rp150. Jumlah kos keseluruhan bagi kos bahan mentah ditambah dengan kos bahan guna habis dan juga kos upah kerja adalah berjumlah Rp694.40. Berikut adalah cartagan. Inilah cartagannya. Akhir sekali, jangkaan hasil projek ini dapat diselesaikan dalam masa 4 bulan dan projek membina inovasi rak penyimpanan pipe ini dapat diselesaikan hingga habislah. Oke, terima kasih. Ada apa-apa komen daripada Cikgu Edi? Balik semula di slide pertama. Tak dengar. Hotline kah? Untuk yang pengenalan, pengenalan tersusun juga lah kita pernah bahas tentang kenapa kamu perlu ada rak perlu untuk menjelaskan halangan kan. Cuma sama komen penggunaan ayat yang bagian risiko hazard itu. Risiko hazard itu dia lebih saya rasa dia English word kan. Benar ya? Oke, untuk pengenalan. Kurang dengar, Edi. Kurang dengar. Kurang dengar. Oke, dengar sudah. Pasti. Ya. Halo, dengar. Oke, boleh. Untuk pengenalan, kamu punya pengenalan, oke, tersusun. Sebab kita katakan sebab kamu punya sebab kenapa kita sampai di mana kamu perlu gunakan. Cuma penggunaan ayat risiko hazard itu perlu apa? Sudah bahasa sebab kamu di sini menggunakan bahasa Malaysia. Untuk risiko hazard. Kalau kamu mau guna risiko hazard pun kamu kasih italic. Oke. Oke. Slide yang seterusnya. Sorry mengganggu. Mas Nur, boleh kasih off sound dulu sekejap. Kalau panel bercakap, kamu off dulu sound. Oke. Pernyataan masalah ni, oke. Kamu punya penggunaan ayat tu dia tidak proper. Oke, contohnya pipe yang berhamburan. So, saya rasa berhamburan itu dia bukan bahasa Melayu yang kita guna untuk secara formal. Oke, so yang pipe yang berhamburan tu mungkin kamu boleh tukar untuk apa ni? Di pipe yang berselera seterusnya. Ya berselera ataupun tidak kembaskai itu pun boleh. Tapi berhamburan ni dia macam lebih kepada lokal, bahasa lokal, bahasa Sabah. So kamu perlu tukar yang itu. Kemudian sama juga yang hazard tu kamu perlu tukar. Sama. Kalau kamu mau insist untuk guna hazard, kamu kasih italic ya. Oke, boleh juga. Untuk pernyataan masalah kamu ini kamu buat berdasarkan apa? Berdasarkan pengalaman ataupun kamu ambil daripada uji kaji orang yang sebelumnya?
Berdasarkan pengalaman lah Cikgu, kami perhatikan di bengkel kami. Oke. Oke. So kalau yang lebih baik lah macam sebelumnya saya katakan, penyataan masalah lebih baik kita ambil daripada kajian orang. Sebab kajian orang tu dia ada gap, kita panggil dia gap of study. So lagi bagus kalau kita dapat gap of study daripada orang, kita improve study itu untuk kita apply pada kita punya study. Oke, seterusnya slide yang seterusnya. Oke, objektif project. Yang ini saya tidak masalah, cuma penggunaan ayat objektif kamu ni ada macam bagi sedikit kekeliruan lah, terutamanya yang objektif pertama, membina sebuah rak pipe untuk membantu pekerja atau pelajar untuk mengambil pipe dengan mudah. So saya rasa kamu ubah ayat tu yang lebih pasif. Contoh dia membina sebuah rak pipe bagi memudahkan proses pengambilan pipe. So yang membantu pekerja atau pelajar itu saya rasa tidak perlu. Kamu perlu ubahlah, kamu revise kamu punya penulisan ayat objektif kamu. Sebab objektif dia perlu singkat tapi padat. Itu yang selalu untuk objektif lah yang berdasarkan saya punya pengalaman. Objektif yang orang nyatakan dalam mereka punya project study, dia perlu singkat dan padat. Kamu punya ayat di sini dia macam terlalu panjang. Oke, kamu tukar ayat jadi ayat pasif. Kemudian objektif keempat dengan objektif kelima kan saya rasa itu kamu boleh combine, kamu boleh gabung. Ini saya punya cadangan, mungkin kamu boleh rujuk semula dengan kamu punya penyedia. Objektif keempat dengan objektif kelima tu saya rasa dia boleh kasih jadi satu objektif. Penyusunan pipe akan lebih teratur dan selamat serta tidak mengganggu kawasan sekitar. Kemudian memastikan rak penyimpanan pipe dalam keadaan selamat digunakan oleh pelajar teknologi simpanan. So dia lebih kepada pengurusan tempat. Oke, saya rasa itu kamu boleh gabungkan dia jadi satu objektif. Oke, seterusnya. Oke, untuk tujuan project ini saya tidak masalah. Saya nampak pun kamu poin-poin kamu semua memang bernas, boleh digunakan. Oke, seterusnya. Slide yang seterusnya. Mas Rul, boleh tukar slide. Seterusnya. Halo, Mas Rul. Ya, terputuskan ya. Rizan. Kejap aja gue kejap. Halo, Rizan. Oke. Oke, untuk scope project. Boleh saya tahu kamu punya rak tidak? Dia punya size apa? Dia punya lebar, panjang, dengan dia punya dalam. Berapa dia punya size? Sebab di sini kamu cuma bagi contoh boleh memuatkan pipe berukuran 6 meter panjang. So itu 6 meter panjang, so saya boleh gambarkan kamu punya rak ni dia 6 meter panjang, tapi dia punya kedalaman dengan dia punya lebar itu berapa?
Apa itu boleh nggak, Cigu? Nggak jelas. Oh, size rak penyimpanan pipe kamu. Apa size-nya ya? Itu panjangnya dalam ikut ukuran size lah, Cigu. Dia punya panjang 6 meter. Dia punya lebar, dia punya tinggi, Tinggi. dalam, Tinggi, Cigu. maksudnya dalam. Apa, Cigu? Apa? Kamu punya Cigu boleh ulang nggak, Cigu? size rak. Oh, size rak. Kamu ini, ya, Dia punya panjang 6 meter. Dia punya tinggi 2 meter. Dia punya lebar 2 meter. Tapi ini cuma anggaran lah, Cigu. oke. Anggaran kamu punya lebar 2 meter, dalam dia punya tinggi pun 2 meter kan? So, kamu 2 meter, kamu punya proses pengambilan pipe macam mana? Sebab 2 meter dia bilang orang kira tinggi juga. Macam mana akses untuk dapatkan pipe itu dari dalam rak? Dia punya tinggi 2 meter kan, Cigu. Ya, Tapi kami ada buat tingkat lagi. Dia kalau yang kiranya 3 tingkat lah. Yang pipe paling berat dengan paling besar di bawah, paling ringan, paling kecil di atas. Jadi kiranya tingkat ketiga tuh enggak lah setinggi 2 meter terus, Cigu. Dia macam ada rendah-rendah sedikit lagi, dia turun-turun sedikit. kamu ada dia punya lakaran apa saja? Lakaran rak kamu. Halo, Mas. Kenapa enggak dengar nih? Kamu dengar? Kamu ada lakaran kamu punya rak sudah atau belum? Oh, belum lagi, Cigu, belum. Belum Oh, ada. belum lagi. Oke, kalau So, saya mau tengok kamu punya reka bentuk rak kamu, sebab kamu lebih kepada safety kan, dan lebih kepada keselamatan. So kalau keselamatan dia reka bentuk pun memang perlu teliti lah. Oke, lah. Untuk literature yang ini saya punya komen yang poin kedua tu saja. Kalau boleh kamu ini macam dapatkan citation, kamu dapatkan kajian daripada orang untuk support kamu punya statement ini. Jadi kamu cakap dalam alam pekerjaan bengkel timpalan besi dan pipe besi sering digunakan, walau bagaimanapun akan menimbulkan hazard kepada kualiti bahan dan para pelajar di bengkel timpalan jika tidak disusun rapi. So, kalau dapat kamu cari orang yang buat kajian yang nyatakan dalam alam pekerjaan bengkel timpalan besi dan pipe besi sering digunakan. So kamu, sebab untuk literature ini saya punya untuk literature kita tidak boleh buat andaian sesuka hati. Kita mesti berdasarkan kajian orang. So untuk poin kedua kamu tidak nyatakan apa-apa ini dapatkan citation, maksudnya orang yang buat kajian tentang itu. So kamu perlu letak satu ataupun dua untuk support kamu punya pernyataan. Oke, so untuk literature saya punya komen itu sajalah. Seterusnya, Terusnya Mas Rul. oke, metodologi. Metodologi saya cuma mau komen, ini pun sama juga lah macam yang sebelum-sebelum ini. Saya cuma mau beritahu metodologi kamu yang mesti berkait semula dengan kamu punya objektif. Macam mana objektif kamu tu tercapai daripada kamu punya metodologi. So itu saya punya komen untuk metodologi. Kemudian yang last kali kamu ada katakan proses mengecat dan kemasan akhir kan. Proses mengecat
apa maksudnya kamu ada masukkan dia punya kos kah? Proses mengecat. Proses mengecat ada cikgu, dia punya bahan. Apa Itu bahan tuh yang kamu guna? thin spray kan, yang Oh, 2 kamu guna botol thin itu. spray saja lah. Oke. Ya. Alright. Okay. So, seterusnya. Oke. Kos bahan mentah. Yang ini sama juga, saya mau komen apa-apa perkataan selain bahasa Melayu perlu italic. Okay. So, kemudian kamu punya penggunaan unit perlu seragam, sebab saya nampak ada yang untuk angle bar kamu ada 6 mm kali 2 inci kali 2 inci kan. So milimeter dengan inci itu dia tadi tidak seragam lah. Sebab kita di sini kita guna milimeter. Certain industri memang guna inci lah, memang guna inci kaki apa semua. Tapi secara formal, secara bertulis kita memang guna milimeter. Kita guna SI unit yang milimeter. So kamu perlu tukarlah yang inci 2 inci. Jadi kamu convert dia pergi milimeter. Oke. Alright, seterusnya. Oke, kos bahan guna habis. Oke, so ini pun sama juga. Kamu punya apa-apa perkataan selain bahasa Melayu perlu italic. Oke, kamu punya spray nih. Saya mau tahu spray kamu ini dia jenis apa? Anti karat kah atau apa? Sebab kamu punya rak kamu memang keseluruhan besi kan? Dia punya bahan. Iya cikgu. Oke, spray yang kamu guna memang spray biasa lah, bukan yang anti karat. Iya, betul. Oke. Oh. Oke, seterusnya yang ini saya tidak komen lah, cuma yang italic sudah kasih contoh tulisan. Oke, yang ini apa untuk yang kolom di tengah tuh kos dan jam kamu tulis 5 kali 15 kan. So, kalau boleh yang di atas tuh yang kos dan jam, kos kamu tulis lagi dalam kurungan AM, kemudian jam tuh dia kurungan tapi ya untuk tempo kamu kos darab tempo, kos dalam kurungan AM darab tempo dalam kurungan jam, begitu kamu kasih supaya Ya, orang paham nampak cikgu. dia lebih terperinci. Kemudian kos keseluruhan kamu punya titik pepuluhan, sebab sebelumnya kamu guna 2 titik pepuluhan untuk kos. Oke. Seterusnya oke, yang ini saya tidak komen. Ini oke sudah. Seterusnya catatan. Oke. Catatan sebab kamu punya ini masih dalam lakaran, kamu masih dalam preliminary lagi. So, cuma ada 1 color sajalah, melainkan kamu sudah ada progres. So, kamu boleh letak 2 color sudah. Oke, ini mungkin kamu perlu semak semula dengan penyedia. Oke, so seterusnya. Ini pun sama juga. Poin pertama itu oke, dapat diselesaikan dalam masa 4 bulan. Tapi kalau boleh tukar ayat adalah dijangkakan. Oke, dijangkakan dapat diselesaikan dalam masa 4 bulan. Sebab ini akan hasilkan expected result. Orang banyak expected result. Kemudian poin kedua, proyek membina inovasi rak penyimpanan pipe ini dapat diselesaikan. Oke, yang ini oke sudah. Cuma kamu balik kepada kamu punya objektif, kamu apa nih? Kamu nyatakan setiap objektif itu balik. Kamu nyatakan semula setiap objektif satu-satu di bagian dan kanan. So orang lebih macam lebih paham di bagian kamu punya hasil. Lagi satu saya cuma mau tahu lah, ini bukan apa, saya cuma mau tahu
saya mau dapat pandangan kamu sendiri juga lah, sebab kamu punya rak ya memang memang 100% bersih. Saya cuma mau tahu daripada kamu, kamu jangka kamu punya rak ni dia boleh tahan berapa lama jangka hayatnya? Sebab kalau ikut kamu punya pengalaman lah, berdasarkan kamu punya makmal, dia punya persekitaran ada ini, mungkin ada air kah, ada api apa semua. Kamu rasa kamu punya rak penyimpanan ini boleh bertahan lama ataupun tidak? Kalau saya rasa Cigu boleh lah. Atas 3 tahun, Ya. yakinlah boleh atas 3 tahun. Itu sejauh Tapi dari lebih dari atas 3 tahun tuh nggak boleh jangka lah berapa tahun dia boleh tahan. Tapi atas 3 tahun boleh. Oke. Itu jelas sebenarnya. Oke, terima kasih kepada kumpulan ketiga. Jadi banyak panel penilai punya perkongsian yang kamu boleh ambil, kan? Jadi tolong perbaikilah, dan saya yakin penilai-penilai yang berada di sini pun, saya sendiri, Cikgu Grace dan Cikgu Mark pun akan ambil iktibar lah atas apa yang dikomen terhadap pelajar-pelajar kita pada malam ini. Oke, Mas Rul dengan Rizal boleh live dulu lah. Oke, terima kasih. Terima kasih Cigu. Terima kasih. Oke, jadi saya sebagai wakil daripada Unit Teknologi Kimpalan ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada panel penilai kita, TS Edi Saizul Rizam. Kita berpisah, mungkin ada sedikit kata-kata akhir daripada KJ kita, Cikgu Roy, sebelum kita tamatkan pada malam ini. Cikgu Roy. Dengar. Baik, Assalamualaikum dan selamat malam. Oke, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada panel. Jadi sudah dapat ni lah meluangkan masa untuk bersama-sama dengan kami lah. Okey, sebab sebenarnya ini kali pertama kami melibatkan panel dari luar sebenarnya berkenaan dengan projek tanah akhir, dan ini kali pertama kami mengadakan secara online. Sebab sebelum ni kami pelajar memang berada di college dan memang kami dapat bimbing mereka 100% lah. Jadi yang sekarang ni keadaan dia pelajar berada di rumah dan kadang-kadang mau kerja tu memang agak payah lah dengan situasi sekarang kan. Jadi saya harap segala teguran yang tadi saya memang sangat berterima kasih. Segala teguran tu mungkin saya harap pelajar dapat gunakan untuk memperbaiki lagi. Sebab untuk penulisan tiket ini pun mereka baru merasai, dan saya rasa mungkin insyaAllah mereka boleh buatlah dengan lebih baik selepas ini berdasarkan daripada tujuan-tujuan tadi tu. Jadi saya terima kasih sekali lagi lah. Ini saya buka kepada Cikgu Grace atau Cikgu Mark kalau ada apa-apa mau tambah ke. Cikgu Mark ada? Atau Cikgu Grace? Oh, okey, tidak. Okay, kalau sekarang hujan, sekarang sendakan. Mungkin masalah lain lah. Okay, kalau tidak apa-apa, mungkin Cikgu Tuan Edi, terima kasih kan, sanggup sudi meluangkan masa walaupun sekarang ni badminton semifinal terlepas sudah kita. Saya pun tak tahu siapa menang sekarang. Terlepas sudah. Entah, macam dengar-dengar kalah kah? Tak tahu lah. Kalah kan? Apa boleh buat lah. InsyaAllah saya rasa ini bukan terakhir lah, sebab Tuan Edi ni pun banyak pengalaman industri dan juga di UMS, banyak info-info yang kita boleh dapat. Mungkin untuk akan datang boleh ajar kami tentang projek tahun akhir ni. Untuk guru-guru pula kan, untuk guru-guru kalau ada masa nanti. Saya pun masih belajar juga kan, sama-sama mungkin boleh memperbaiki lah, improve sama sendiri. Okey, InsyaAllah kita berjumpa lagi pada masa akan datang. Okey Tuan, terima kasih Tuan Edi, Cikgu Roy.
Cikgu Grace dan Cikgu Mak. semua. Oke. Insyaallah jumpa lagi. Insyaallah jumpa lagi. Jadi Fit. Oh Fit. Oh ya. Besok siapa Fit? Mute. Oh ya. TSC. Dr. Zlan. Syukri. Oh, Fis lah. Maksudnya? Bukan sepatutnya yang jadi besok kan? Besok Syukri. Hari ini Edi. Di Arab oke lah. Saya rasa satu pun Pak, saya mau ada penglibatan TSC, Pak. Kan dalam bengkel. Jadi ini salah satu kita punya inisiatif lah. Penglibatan TSC dalam PDPR bengkel kan. Nanti mau kena tengok balik yang dia punya skop tugas. Nah, kalau macam kayak kita coba tanya lah kalau boleh tambah. Kan? Ayo. Kira apa? Saya off lah. Oke. Thank you. Cikgu Grace.